Emva koba ndiqondile ndathi asinguThixo lo mthumileyo. Eli lizwe loMzantsi Afrika ingathi lidinga uoonehemiya. Sikulontlungu baphulaphuli bomhlobo lende. Sikwintlungu efanayo, intlungu yokuzibona singasenaoonehemiya kweli lizwe loMzantsi Afrika. Indoda ikwazi ukumisa. Indoda ikwazi ukumisa kushinyayo lakamandi. Mise. Ithi kodwa phakathi kwalento uyithethayo. Yeah. Kukho impawu zoba asinguThixo lo ukuthumeleyo. Sidinga usathana kwelibali. Usathana kwelibali uqeshe umprofeti. Hey Nkosi yami. Baphulaphuli bomhlobo. Ayaxeshwa. Angaziba wokumbona umprofeti xa iqeshwe ngusathana. Kuthe usebenza imini nobusuku. Ngexesha lokuphumla akaphumli ngoba uqeshwe sisiphithiphithi usathana. Apho kwelibali usathana uqeshe umprofeti. Wathi kuye zenze ungayikhululi ingubo yobuprofeti. Inxibe ukuze into ithethayo ivakale ngathi isuka kuThixo. Kanti uoonehemiya uhleli esihlalweni sokumamela. Wathi uoonehemiya ayikhona le nto ithethayo ayiveli kuThixo le nto. Baphulaphuli, elilizwe likekele ilizwe loMzantsi Afrika. Ligqitywa ngusathana ethuma umprofeti. Uthi uoonehemiya uba ubuthunywe nguThixo ke ungenjena.